shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni January 13 ya, laban hpang lahkawng ya shani re, Jinghpaw shata maji ta, rum 11 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte, buga ntau lamang, hpang jahtum, yung shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya, hti na gaw, Marku a laika daw kaba 1, kaji 21 kaw na 28. Dai aten e, shanhte a tara jawng hta n san n seng ai nat kap ai masha langai mi nga nga ai. Dai wa gaw jahtau let, Nazaret masha Yesu e, nang anhte hte hpa seng a ta? Nang kadai re ai hpe ngai chye nngai. Nang gaw Karai Kasang a chyoi pra ai wa rai ndai, ngu wu ai. Yesu gaw shi hpe daru ai hte, Zim u, shi kaw na pru mat wa u, ngu wu ai. N san n seng ai nat gaw dai masha hpe htan lashan shangun nna, nsen kaba de jahtau let e shi kaw na pru mat wa ai. Masha yawng hte gaw mau mahka mat ma ai hte, shanhte shada da, ndai wa gaw kaning re ai wa re a ta? Ahkang aya hte nan sharin ai sharin shaga lam nnan ngu ai gaw hpa rai kun i? N san n seng ai nat ni hpe shi hkang dat yang, dai nat ni pyi shi hpe madat ya ma ai, ngu tsun hkat ma ai. Shaloi jang, Galile mungdaw shara shagu e shi a lam kajai gumhkawng mat wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, nat kap ai masha hpe Yesu shamai ya ai lam na lu ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu a galaw sa ai magam lam hta e kabu gara shiga hkaw tsun ai, nat Satan hpe e gawt shapraw ai, bai, ana yawga ni hpe e si lajang ya ai lam ni lawm nga ai. Masha langai mi hta e, mi na hkamja lam bai lu la mayu yang, Madu Yesu a galaw lam ni hta Kawa Karai Kasang a hkum tsup ai galaw sa ladat ni hpe e anhte mu lu ga ai. Kawa Karai Kasang gaw Kasha Karai Kasang hpe lit magam hte ahkaw ahkang yan hpe e ap nawng ya ai majaw, shi a hkaw tsun galaw shaga ai lam ni gaw na la ai ni a matu mau kajawng hpa nan rai nga ai. Nat Satan ni pyi Madu kadai re ai hpe mu chye lu ma ai. Shing rai, dai a hpung shingkang arawng sadang hpe e tawn kau da nna, Karai Kasang a up hkang nga sa hparan ai npu hta bai la sa wa na hpe shanhte chye nga ma ai. Dai majaw, pa wa ana ahkaw ahkang hte e shanhte hpe e Madu Yesu gawt shapraw kau ai shaloi, dai nat Satan ni gaw hkrit kajawng ai hte rawt hprawng mat ma ai. Shing rai, Madu Yesu a hpang hkan nga ai ni rai nga ai anhte yawng mung, hten za na lam de du shangun ai lam ni mahkra hpe, Madu Yesu a hpung shingkang arawng sadang daru ahkaw ahkang aya hte gawt jahkoi kau lu na matu, shagu shajin nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam hpe tsun galaw ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai aten hta gam garan ya sai, Uru Sengmaw buga de Catholic sasana du shang wa ai labau lam kaw na, naw ngam nga ai, Hpakan Jau Ginwang kata na mare kahtawng rai nga ai Gara Yang mare a lam hpe bai na la lu na ga ai. Gara Yang mare gaw 1964 ning hta de hpang wa ai mare re. Dai ten hta shawng nnan nga ai hpung htinggaw ni gaw langai, mading ni, lahkawng, dumhpau ni, masum, lahtaw hkun myat ni rai nga ma ai. 1965 ning majan a majaw mare bai hten bya mat wa sai. Shing rai, 1991 ning kaw sun yi hkyen sha let, mare bai de hpang wa sai. Dai ten hta salang nsen brang shawng nawku woi akyu hpyi rai let, woi awn hpang wa sai rai nga ai. Shing rai laning hte laning mare masha ni law wa ai hte rau, laika hpaji jawng tsang masum du hkra hpe mung, nawku hpung kaw nna lit la ya let, Hpakan Saint Patrick Bawda up salang Ndup Zaw Ing kawn ap nawng sara ni hpe lit shatsam ya nhtawm, shaning law law Gara Yang mare buga masha ni hpe woi awn la sai rai nga ai. Ya dai ten hta matut na woi awn nga ai sara gaw Sara Lahkyen Jan Naw rai nga ai. Shi hku nna Mungbawng Hpung, Num Hpung, Ramma Hpung ni hpe hpaw nhtan da sai rai nga ai. Dai ten 72 tup rai nga ai. Dai ten hta nawku jawng hpe mung 2010 ning hta gawgap la lu sai re. Ndai zawn shagu shaja nga ai ten 2015 ning majan a majaw mare buga dum nta sunwang yawng hpe kau dawn da nna, Namhpyit mare Catholic nawku jawng wang IDP camp Hpyen Yen gara nta hta bai shingbyi nga mat wa ai rai nga ai. Matut nna Jara Yang mare. Jara Yang mare gaw nbu jengreng ni a lamu ga re, moi prat kaw nna nga wa ai mare rai nna, shawng nnan e nga ai ni gaw nbu ni, tsap ni rai ma ai. Moi gaw Tsap Yang ngu ai re. Dai ten hta hpung masha hpau shawng ni, lahkri ni, 120 shawng nga nga masai. Mungdan majan a majaw 1967 ning hta mare hten run mat wa sai. 1982 ning kawn mare bai de hpang wa sai. Shawng de Tsap Yang ngu ai mare shara hpe 1984 ning hta Jara Yang mare ngu amying shingteng jaw shamying la lu sai rai. 1987 ning kaw nna hpung masha nga hpang wa sai. Shaning law law Namhpyit mare kawn yu mada ai mare mung re. 2014 ning July shata kaw nna shara lu la hpang wa sai. Sa du woi awn la ai sara ni, nambat langai, Sara Mashaw Munghkawng, nambat lahkawng, Sara Lahpai Zau Nan, masum, Sara Nwa Zau Myat, mali, Sara Kumboi Bumhkrang Awng, ndai sara ni rai nga ma ai. Hpung 10 gaw dai ten hta 18 tup rai nna, Saint Joseph nawku jawng nta hpe 2011 ning hta gawgap la lu sai re. Matut nna Bumra mare a lam hpe bai yu yu ga. Bumra mare gaw 1960 ning kaw na 91 ning yi hkyen sha let de hpang wa ai mare rai nga ai. Yi hkyen sha ai masha 10 law wa ai a majaw, Namhpyit mare salang ni kawn ahkang hpyi la nna, 1996 ning November shata 26 ya shani mare hpaw shingteng amying dai daw la lu sai. Sara Jum Gum Awn, 1966 ning du hkra woi awn la sai hte, Salang Jan Marim Kai mung 1999 ning du hkra woi awn lai wa sai. Shing rai 1999 ning kawn 14 ning tup Sara Yawhan Nbu Tsun Wa woi awn lai wa sai. Nawku jawng n nga ai a majaw, nta hta sha nawku ai hta sha n-ga, Salang Nang Ja Naw Awng a dum nta hta 6 ning tup nawku daw jau ga ai. Dai ten, hpunau hkalup hpung hte pawng nna nawku ku ai aten re. Hpunau hpung ni hte alu garan la nna, 1999 ning hta San Pawlu nawku jawng anhte laksan bai gawgap la lu sai. 1996 ning kaw Mungbawng Hpung hpaw da lu sai. Dai Mungbawng Hpung salang ni gaw, Salang Labu Gumrat, Salang Nbu Brang Mai, Salang Malang Tang, Salang Labang Gam ni gaw, 2017 ning du hkra woi awn sa let, Salang Dinghkrai Mungban bai Num Hpung hpaw awn gaw jan nga kaw sin, nambat lahkawng, Wadat Htu Raw ni gaw 2015 kaw na 2017 ning du hkra bai jan nbu kaw ni rai nna, Num Hpung mung 1996 ning hta hpaw da sai rai nga ai. Nawku jawng wang lu la hkra shakut woi ai gaw Salang Mahkawng Zau Gam re. Ya nga ai Saint Paul nawku jawng hpe 2011 ning hta gawgap la lu sai re. 2004 ning kaw hpaw ai tsang lahkawng hpaji jawng hpe mung, Catholic nawku hpung Hpakan Saint Patrick Border kawn ap nawng shara lit la ya sai. Dai ni na ten du hkra, dai Saint Patrick Border kaw nna yu reng lit la ya ai rai nga ai. Border up rai nga ai salang ndup Zau Ing hpe mung grai chyeju dum ga ai. Dai ten hta nga ai hpung hting gaw 18 tup rai nga ai. Bai nna, Yatana mi za pung mare gaw 2014 ning Drum kawn de hpang wa ai. Mare de ai hte hpung masha ni mung nga sai. 2014 ning kaw nna 2017 ning lapran hta nga ai hpung masha ni, dinghku hte re ai ni, 58, dinghku hte garai n re nna katut let nga nga ai ni gaw, 50 yawng pawng yang, nta 18 tup nga nga ai rai nga ai. 2017 ning kawn, nawku jawng wang mung, mare a matu laksan lu gawgap la lu sai rai nga ai. Shing rai, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang ni hta bai tsun ginlen ya na nngai ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Nbawk Jau ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya Laiza kaw du taw nga ai Lucia Labang Ja Seng Pan gaw, lai wa sai 2025 ning hta Karai Kasang Wa, bawsin makawp maga ya ai chyeju a majaw ngwipyaw hte tawt lai la lu sai majaw, Wa Karai Kasang hpe n dang tsun hkra chyeju dum ai. Nawku hpung masha ni yawng mung, dai ning 2026 ning hta myit mang yaw shada ai lam ni awng dang lu u ga, akyu hpyi dat ya lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Munggu Jau ginwang, Gawnsam Urawng Pangsak kaw nga nna ya Munggu Lawk 5 kaw bai du nga ai Francisca Lahtawng Bawkja gaw, RVA hta magam gun nga ai magam gun ni yawng hte RVA nsen jahpoi lamang hpe e hkap madat nga ai nu wa myit su ni yawng ngwipyaw simsa shimlum ai chyeju hkam la lu u ga, shawng nnan akyu hpyi shakram dat lu nngai. Lai wa sai 2025 ning hta, an nu wa ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte tawt lai la lu sai majaw, Hpa Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai hte, matut nna mung dai ning 2026 ning hta Wa Karai Kasang a shaman chyeju hte awng dang ai hte tawt lai la lu na matu, yawng ni mung akyu hpyi karum ya marit nga nna shana dat nga ai. Muse Jau a seng Nam Um buga Sut Ngai Lawk hta shanu nga ai Jan Monica Zinghkang Rai Ja gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Lai wa sai 2025 ning December shata 13 ya shani, nlung nnan, chyeju shakawn hte Merry Christmas Misa hpawng hta Nam Um hpung masha ni hte myu tsaw magam gun ni hte alum ala angwi apyaw sha galaw la lu sai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Ndai hpawng hpe Wa Jau Pita Lahpai Zau Hka, Mama Mary Bawkja, Sara Joseph Zinghtung Gam Awng, Sara Anthony Shadau Ladoi, Hpungtau Myitung Lanan, Hpungtau Hkang Da Tu Awng ni hte galaw la lu sai, bai du na 2026 ning hta mung ya na zawn angwi apyaw sha galaw la lu u ga, akyu hpyi dat lu nga nna shana dat nga ai. Dingsing Jau ginwang Hka Bra Sara Ninghtawn Lailaw kaw nga nna ya lana, San Luka Sara Ninghtawn IDP camp hta shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang gaw, lai wa sai 2025 ning hta anhte nta masha ni angwi apyaw hte sak hkrung tawt lai la lu sai majaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai hte, matut nna, dai ning 2026 ning hta rai timung, anhte nta masha ni yawng marai hkum ngau shagu, man ang ai magam bungli mahkra hta ngwipyaw hkam kaja ai hte sak hkrung hkawm sa galaw dat lai lu u ga matu, akyu hpyi dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau ginwang Jeyang Lawk 6 hta shanu nga ai Benedict Nhkum Doi San gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat ai. Ya ten hta shawng lam majan grai sawng ai hte, ntsa de na nbungli bawm jahkrat bun, makau grup yin hkan nna, lam amyu myu hpyen ni grai law wa nga ai hpe mu mada ai majaw, anhte nang ngai yawng akyu hpyi shaja nga ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Kuthkai Jau a seng, Tamune hta shanu nga ai Agnes Mahkaw Kai Nan gaw, ya ten hta manmaw majan shawng lam de du taw nga ai myu tsaw share ninghkring, kaji kaba yawng gade pupa kawsi hkrum timung, machyu pala bawm lapran kaw nna, lawt lu na matu, Karai Kasang Wa, Chyoi Pra Wenyi n-gun atsam yawng a ntsa karum ya u ga, ngwipyaw hkam kaja ai hte, tinang a buga de bai du lu u ga, akyu hpyi dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Awng Mun San mahkawn dai, asak hkrung lam ningnan ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Tsawbung Jau Ginwang San Luka shara ninhtawng hka shang mare kaw shanu nga nna, ya Nam Hkam Saint Thomas Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai, Salang Joseph Paulu Laraw kaw nna, lai wa sai 2021 ningten, Madu hta yup pyaw mat wa sai, Jan Julia Labya Htu Raw a tsawra ai kasha, Cecilia Jesana Wenyi, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, ngam nga ai dum nta masha ni, jinghku jingyu ni mung, ngwipyaw hkam kaja ai hte myit shalan shabran madat hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Myitkyina Shatau mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung lungchawn kaw du nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng ningnan hkam la lu sai chyeju mahkra matu Wa Karai hpe chyeju dum shakawn ai hte, ya ten nta buga Shatau mare kaw shanu nga ai Chyinghkai nu hte Ma Yan Nau, nye kana Nlam Lu Bu dum nta masha ni yawng hpe marit myit dum let, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jaw Ginwang Jeyang Lawk Kru kaw shanu nga ai Benedette Nhkum Doi San kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, ya ten majan tsin-yam hta jam jau hkrum nga ai nu wa hpunau mungchying sha ni yawng a ntsa, hpan Madu Karai kaw na laklai ai shaman chyeju jaw ya u ga, kyu hpyi hkrum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau Aseng Dang 105 kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du nga ai Maria Yeng Myaw kaw nna, 2025 ning November shata hta n nga masai, myit dum nga ai, Jidwi Zuhkung Hkawng We, shi mungkan ga ntsa hta nga ai shaloi, shi hpyi kau sai mara ni hpe, Wa Karai Kasang, matsan dum ai hte rawt dat hkyam sa ya u ga, kyu hpyi hkrum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, asak hkrung lam ningnan ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jan jau ai ru yak lam ni law rai tim, Madu hte rau lai di n hkrit ra, lawt lu na lam ni Madu shi jaw ya, Madu a tsawra myit. Nang grin ai shi a tsaw myit tuk grin na, lam woi lakawn ya lu Madu sha, myit shut na lam ni ngai hta pru wa di, Madu sha ting sharai ya. Nye a myit masin yawng hkra hte Madu hpe shakawn, hkap la ya rit wa Karai. Sak hkrung lam ningnan de rai lu hkra, lam ai re, sak hkrung lam ningnan de. Jam jau ai ru yak lam ni law rai tim, Madu hte rau lai di n hkrit ra, lawt lu na lam ni Madu shi jaw ya, Madu a tsawra myit. Nang grin ai shi a tsaw myit tuk grin na, lam woi lakawn ya lu Madu sha, myit shut na lam ni ngai hta pru wa tim, Madu sha ting sharai ya. Nye a myit masin yawng hkra hte Madu hpe shakawn, hkap la ya rit wa Karai. Sak hkrung lam ningnan de rai lu hkra, lam woi re, sak hkrung lam ningnan de. Nye a myit masin yawng hkra hte Madu hpe shakawn, hkap la ya rit wa Karai. Sak hkrung lam ningnan de rai lu hkra, lam woi re, sak hkrung Yawng hkra ngwi pyaw nga myit ga, RVA Jinghpaw Nsen Shapoi lamang hpe e hkam dat la nga ai shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe ngwi pyaw ai shaning nnan, chyeju hpring ai shaning nnan rai u ga, ngu na shawng nnan shakram dat ai. Anhte RVA Jinghpaw Nsen Shapoi dap a lamang ni hpe galoi mung hkam madat n-gun jaw la nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe chyeju dum ai lam shawng nnan tsun dat mayu nngai. Anhte a RVA Jinghpaw Nsen Shapoi dap hpe alu ja gumhpraw hku nna mung, laika ka bang ai hku nna mung, akyu hpyi ya ai hku nna mung, hpaji jaw la ai hku nna mung, madi shadaw n-gun jaw ya nga ai shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe e grai chyeju kaba sai ngu na shawng nnan tsun mayu nngai. Rai yang e, lai wa sai 2025 ning hta e, RVA Jinghpaw Nsen Shapoi dap de e, yungwi mahkawn kumhpa hku nna, buga ndau hte e sangga mahtai lu na, saga bandung lu na ngu ai laika ni hte matut mahkai wa ai ni law law nga ai hta na, laika nambat law dik ai marai shi a mying jahpan hpe wa jau hku nna ndau shana ya na nngai. Nambat langai hta e, Laiza jau ginwang, Jeyang Hpyen Yen kaw e shanu nga ai, jan Assumpta Maru Lumban, laika masat 1 kaw na 3 du hkra. Lahkawng hta e, Namlimba jau ginwang, Hkasan mare kaw e shanu nga nna, ya Dingsing jau aseng, Pumzit pa Hpyen Yen kaw e shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng, laika masat 1 kaw na 280. Masum, Zaubung jau ginwang, Zaubung mare hta nga nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai, Rosalin Labya Bawk Htoi, laika masat 1 kaw na 219. Mali, Mugawng jau ginwang, Namshing mare kaw shanu nga nna, ya Pangwa ginra kaw e du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra, laika masat 1 kaw na 212. Manga, Waimaw jau ginwang, Japu mare kaw shanu nga nna, ya Palana jau ginwang, Shuzet Hpunglawk mali hta e shanu nga ai, jan Benedet Lazing Htu Ting, laika masat 1 kaw na 173. Kru, Kutkai jau ginwang, Tamune mare kaw shanu nga ai, Agnes Mahaw Kainan, laika masat 1 kaw na 165. Sanit, Prang Hkudung jau ginwang, Dunghkung mare kaw nga nna, ya Dingsing jau ginwang, Lana Zupja Kyem kaw shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng, laika masat 1 kaw na 125. Matsat, Zaubung jau ginwang, Panhkung Yang mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung, Honghu kaw shanu nga ai, Rita Pausang Bawk Ba, laika masat 1 kaw na 106. Jahku, Nmawk jau ginwang, Goi Kahtawng, Zaibyu Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du nga ai, Francisca Jangma Bawk Ja, laika masat 1 kaw na 103. 10, Muse jau aseng, deng 105 kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung, Henan Jingju kaw shanu nga ai, Maria Ying Myaw, laika masat 1 kaw na 110, ndai ni rai nga ma ai. Ya na zawn, anhte RVA Jinghpaw Nsen Shapoi dap de e, laika nambat law law hte n-gun jaw ya lai wa sai, shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai lam tsun dat let e. Ndai kumhpa lu ai marai shi hpe e, anhte RVA Ginjaw Rung kaw nna, masat kumhpa ni hpe anhte shagrau mat ma na rai nga ga ai. Rai yang e, ndai kumhpa ni hpe e, du na ra ai January praw 12 ya, bat hpang 1 ya shani kaw nna, Aungnan kaw e nga ai, Singkalumban Cathedral jawng wang hta e nga ai, RVA Jinghpaw Nsen Shapoi dap Ginjaw Rung kaw e sa shaw la mai sai lam hpe e kabu gara shiga hku nna ndau shana shabra ya dat ga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.